Temaşevanê me ji bo bêtir di derbarî daxuyaniyê de wê birêz Îsmaîl Xalid endamê Encûmena Giştî yê Rêveberiya Xweser li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ji Reqayê beşdarî bultena me be. Birêz Îsmaîl dema te xweş be me bi hev re li vê nûçê temaşe kir. Berpirseke Netewên Yekbûyî serdana kampa Holê kiriye. Piştî vegera xwe daxuyaniyek daye, daxuyaniya xwe jî dibêje nabe zarokên DAIŞ'î dûrî dayikê xwe kevin û perwerde bêne kirin. Her wiha nabe jî navê kampê li kampa Holê bê kirin. Ew jî cihekî nerehetiyê ji bo xelkên wê yan jî malbatên çeteyên DAIŞ'ê ava dike, nahêlin ku bi serbestî tevbigerin. Yanî hûn vê daxuyaniyê çawa dibînin birêz Îsmaîl? Temam. Şev baş, ew dem baş ji we re ji hemû temaşevanê televîzyon Rojavayê hêca. Baş e, baş e terhê ê Umum Mutehide ew ew lijnê ê mutabat hiqûq el însan ser navê ew ê hatiye Fionola Di Olayn yeke Îrlandî ye taban ew reîsê lijnê ye. Hatin li Şamê û hatin menatiqê Rêverberiya Xweser û û mewduê muxeyemê hol holê jî nihêrîn û yên muxeyem muxeyemek din jî nihêrîn taban û gelek melefetî ê mewduê muteqilîn mewduê ê ê Dewaiş ê muteterifîn bi menatiqê Rêverberiya Xweser. Taban piştî ku vegeriyan teqrîrê xwe danîn, daxuyanî xwe danîn ena mecmuat întihakat hiqûqil însan ve va deranat çêdibe. Ta temam em jî dibêjin wek hek teqrîrê we ku rast be meselen niha cem îdara zetiye ew rêveberê xweser taban va nuqtaka îcabiye û baş e ez wanî dinêrim. Çima baş e û îcabî ye? Li eno rêveberê xweser derî xwe ji hemû lîjanê ê duwelî re vekirine. Dimnê mewasîq û meayîr ê duwelî ê munezematê hiqûqil însan, munezematê Umum Mutehide ey munezema tu'teber qanûn duwelî de dişixule rêveberê xweser derî xwe jê re hemû vekirine. Em ji kesî natirsin, rêveberê xweser ji kesî natirse. Bileks teqdîm dike tesehîlata, teqdîm dike Dixwaze teb'e bike mewduê xwestan sizî sazî ew e çêbû ê mefqûdîn berî fetrake çêbû rêveberê xwe ser dam dike û cem ev vir heyet el hiqûq û edl jî çêbû em ke rêveberê xwe ser musahem in û bi şeklekê qewên di melefatê hiqûq el însan di mintiqê de ortê ortê va sîraatana û va fewdê han mintiqê şerq ewsat çêdibe û xwestan şemal şerqsî ew Sûriyê bi şekil esasî. Taban teqrîr مصداقية خا نوعا ما يعني ne rast e. Ew غض النظر dike موضوع انتهاكاتي hemû derê din mesela منطقي û سجوني ê حکومەتی Sûrî û مناطقê ê احتلال Tirkî ê dagirkerî Tirkî jî gelek انتهاكات çêdibine bi şeklekî mumenhec bi şeklekî muntazam bi şeklekî munazamatê duwelî umumî tewsîq kirine bînê Human Rights Watch mesela tewsîq kirî û întihakat va mintiqan çêbine va tiştana gişkî ber derbas dibe bidûn me terkî ser çêbe. Taban em vegerine mewduê esasî mewduê dibêjin zarok hene û dibên întihakat hiqûq însan hene temam va nîdaeke ew va dengeke ji Umum Mutehide re û ji munezematê Umum Mutehide û ji hemû dewl dewlê cîhanî êhanê êhanê reayê xwe hene li mintiqê ew muxeyematê hol ew menatiqê Rêveberê Xweser, Em dibêjin werin mesûliyetê xwe yê exlaqî, mesûliyetê xwe yê însanî pê rabin û reayê xwe bibin, îstîlam bikin, qanûnê xwe de muhakeme bikin, ew teqdîmek bikin musaade wek musaadî qanûnî, musaadî qedaî, musaadî Yanî birêz birêz Îsmaîl ji xwe jî pirsa me ew bû yanî pirsa me ew e mane di rapora xwe de dibêjin întihakat hene Çendî caran Rêveberiya Xweser herdem bang dike di welatên cîhanê dibêje DAIŞ'iyên xwe vegerînin welatên xwe lê tu kes nabe alîkar. Çima? Çima kes xwe berpirsyar nabîne û îro roj jî raporeke dibêjin di rapora xwe de întîhakat hene yanî. Tamam. Em em vegerin inha hemû em nabin hemû munezematê ê hindir ew mumetehida taban mistaqî xwe bi dereceke baş hene. Yani em vir dibêjin mesela gorî lobî Tirkî dişixile gorî lobî mesela Ixwanî ew Qeterê dişixile di mintiqê de mesela hinek hemû rapor hene mesela gelekî mistaqî xwe tune mesela vir Em warin vegere mesela Tirkiye, Tirkiye mewasîq Umum Mutehide ê madde 51 ixtiraq kirî bi. Manatiqê ê ê dibêjin em manatiq emîne yanî vir hemû întihekat di van mantiqa çêdibin û mutehide wela raporek heta ne ser dananî. Ew hemû raporê heta tenê raporên xecûl in. Ê manatiq ê dezatî ser vê melefê bi hed zate yanî em dibêjin mewduê ser întihekat tifûl. Tayb em niha malûme bêjin eno Amerîka ew Wilayetê Mutehide Amerîkayê heta tarîxê rê hêro ne mundemiye dimnî îtîfaqîyet hiqûq tifl heta rê hêro. اتفاقية حقوق الطفل امريكا نه من ضمنها. طبعا قال لك دولة هنا نه من ضمن ضمن حقوق اتفاقية حقوق الطفل شما لانه معاييري وان الطفولة مختلفة جم معاييري ما ام فر كإدارة ذاتية او كقصد قوات سوريا الديمقراطية او ك مناطق جمع منظمات حقوق الانسان اي ريفر بخسر ام احترام كان موضوع الطفوله موضوع عمر الطفوله موضوع اعتماد سر سر زاروكا مثلا Va taqrirana em dibêjin نوعا ما hinek kalmên keydî bes salih îdara zetî re ino va melefandan vebin mesela zanibin ino mesela 90,000 Daişî di muxeyyemet hol heye mesela ew zanin ino ser 10,000 Daişî di hepsa de hene em dixwazin ino va tiştana تأكيد bibin bi wifq qerarat ew teqarîr Umum Mutehide va tewsîq dibin. Zarok hene dibên 60% min مرتادي مخيم الهول هم من الأطفال والنساء. تمام. إذا اعترافك ضمن جوا أنه خرقك هي خرقك قانون دولي هي إنساني هي أنه هم مسؤولي خرانابن حتى تاريخي هيرو. طبعا فازارو كان حتى هناك نقاط هنا ذكرنابن نقاط هنا قالك حساسا. فازارو كان نما بنزاروك لأنه فابو حفت سال أو حيش سال في مخيمات مثلا مازنبون مجال جرائم تشيد بنا مثلا انتهاكات وك مثلا موضوع اغتصابات شد بنا هندر مخيمتا وك عملية زواج شد بنا. تمام. فكري إيه داعشي فكري نفكرك سوية نفكرك اجتماعي باشا. باشا. موضوع الدمج المجتمعي رفض برز إسماعيل. قال لك برز إسماعيل دما مزيدتنا يا اللي برسا داويشته بكم ده حزيران دار ريفبريا خوسر راگهاند بو کو او دست به دارزاندنا چتین داعش بکه او پروسیا دارزاندنا چته داعش گهشتی یا کویده و کنگی دست پی بکه تو اگاهی نول بردسته هنه تجمره راگهینه. تمام. تشتي انه بشتي تشكيل كان سازية او هيئه حقوق والعدل تشيبو اساسيات في هيئه متابعه بك موضوع انتهاكات بشكل اساسي انتهاكات حمودري السوري ومناطق ريفربير خسر ودعم بيجي مؤسسي سازي هاني ام متحده الجمعيه العامه ام متحده كتي ايه موضوع مفقودين وكان دوسيا شيكجي معنا موضوع ايه قانون تطبيق قانون دولي سر موضوع محاكمه دواعش منطقه اداره ذاتيه او يجي في بالشغل هناك خطوات ايجابيه هنا ام ديمينن هيفيا مبادرات ايجابيه الامم المتحده سواء او دولي ايه تحالف دولي معنا قانون دعمك بريفربير خسر ده حتى قانون بواجبي اخلاقي وانساني بالرابع. بله سپاس جبوته بريس اسماعیل خالد اندام انجمن گشتی ريفبریا خسر با کوروجلت سوریای جرا قاید درباری راپوران توین یک بویده درباری کامپ هولی ده بجداری بولتنامه بو. سپاس جبوته.